Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Ndikulandeni programu inanso ya Gwede ine nditiwonge Nyirenda ndikulandile Steve Kondwa Banda. Ziwa kwambiri tuonge lero tili nditiwonge. Nana wasonthakaye. Ina nkumada kwa kuti sili kumuona Selina ali kuti. Lero tili nditiwonge. Nyirenda napiti khali naye. Kwa basi. Steve. Mambo yanzo tani? Niwapa ndikufuse wewe kuti kapena muli ndizolengeza. Zolengeza. Ma announcement kulibe. Lero zolengeza kulibe. Kuli serious business. Tikupase nipata kuti muyambepo kuti kodi mabwera zotani zotapala yadziwa. Maga. Steve isikawafoja watsegulidwa. Kaya kuyamba dzulo dzina libwanji. Foja ndi chinthu chomwe timadalira kwambiri chuma chathu cha dziko lino. Mulimi umenewu ndomwe umatithandiza kuti dziko lino lipeze ndalama zakunja kwambiri chifukwa chokuti kumabwera azungu amene amafuna foja uja amene amagula masambaja madollars ndiye kunoko akabwera madollars akaenda bwino kusika kuja amagula komano mulimi uja makampasa makwacha madollars amatsala ndi boma lathu la Malawi zomweno zimatithandiza kuti kodi tikati tikufuna mankhwala kunja ndalama zake madollars aja ndi chifukwa chake umakhala kuti nesika ofunika kwambiri ndi malonda ofunika kwambiri ku dziko lino foja situ limatoka dziko la Malawi amalimidwa aso ndi maiko osiyanasiyana ku Zambia ku nde chaka chino zikuoneka kuti so maiko ambiri ali mafoja ameneyo kwambiri nde ogula ake ndo omwewo ochepa omwewo nde akakhala kuti maiko ambiri so alima ogula ake omwewo makangana nogulawo komanso chinthu china zoveka kuti tali mafoja opitirira muyezo anthu anakonzekera atukumati tali mafoja opitirira muyezo ndikusiza bwino zimenezo ayi chifukwa chokuti ogula aja amakhani mulingo umene akufuna kugula foja wawo wa chaka chimenecho ndeno amanenera tikunena kuti ngati bungwe la tobacco TCC Tobacco Commission imayenera inenene tikunena kuti alime osapitirira mulingo kuti foja uja akagulidwe bwino komanso asakatsale chifukwa chokuti anthu akaja kanoti fe tikugula 5 kg imakhala 5 kg ngati malima 8 kg zimakhala zanu so zimveka kuti tapitirira ndi almost I think 14%. Talima 197 million kgs ya foja malo mwa 170 million kgs yomufoja so ukaona tuli ntchito ukaona kuti zambiri so supply yakala ili high demand low mtengo matsika kwambiri ndi chifukwa chake no mumamvali makunanda akuti dzulo sizinaende chifukwa chokuti mukwauza anthu aja kuti agule foja yese budget yawo ndi mtengo ino wake ndi amanena kuti okay tiguleni komano chomwe tingachite ngati mafazi kagula $5 tigula $3 cholingo agule osewa ndi alimi apwetekeka pamene alimi no mulimi amakhala kupwetekeka kuti alimi ambiri amakhala tatenga ngongole ali ndi fertilizer wa ngongole maintenance nkhani ya transport pamenepo so dzulo mitengo ngati imwe timuona ma $3 ngati mina foja wa contract kuli foja wina makhala wa contract last time amamba ndi $3.20 per dollar panopa $3 amene wa high quality lero ndi tsiku loyamba tsiku loyamba lotsegulira so tikapita kwinako kumakhala kuti kuli phokoso lokha nkhaokha
boma lija ndekuti makauti lakulanda ligulitsa ndiyo phindu lipita ku boma ndoriwe palibe bosu chako pamene yes ndendofunika kusamalitsa chinyengo ndi mmene foja alili siziyenda mapeto akayamba kuti thawa kumapita maiko ena ndi anthu mmadaba unena kuti fachani foja ayo akaniza kugulitsa ku Zambia chifukwa chokuti boma silifuna kuti ndiluze forex kwambiri mukapita kugulitsa ku Zambia ndoti forex apita kumene inuyo mwagulitsa makwacha bwera kuno koma boma laluza ndekuti dziko la Zambia lichita kugulitsa kwa azunguko ikati forex wambiri ifake amaletsa mafuta akulanda magalimoto akukana kuti foja asaduse pazipata chifukwa chokuti akwere boma la makakale masamuno pa 197 million kgs ya foja mwina forex yathu itithandiza pa nthawi bwera imoteri ndekuti kugula mankhwala kuchipatala kugwira fuel kumaiko ena zikhala zotani zikutithandiza komano alimi musaike zithumwa ati mzungu akapeuka akangogula yense ati mzungu ati kuika chithumwa choneka ati mzungu chikamuzunguze mutu musathire foja wanu madzi musathire mchenga musaike miyala sizitithandiza mpang'ono ponse etu mwayizukuta bwino imene ifande inali mkamwa mwanthu akuti ati sizikuyendapo ndoti apa siziyendaso koma ndoti pomalo lilowerere liike makamaka mtengo yambira ndoti zithandiza ndoti azungu aja komanso sotu silikokalu kuyenda kukambirana nawo chifukwa ogula amanyada kwambiri si alipo ochepa ogula ndineyo ifune musafune ife tifati gulitse tita basi nafeso timangogwamo kupitirira abambo Steve Kondwa Banda kukuyenda mphekesera kuti former president Dr. Lazarus Chakwera akufuna kuyendera msika wa foja ndizoona zimene zimphekesera zimene mungazizukute bwanji chipandi cha Malawi Congress Party kudzera mwake ni sonda amene akhwana atsutsa mphekesera zimenezo chebwino kunatuluka posta ina yonena kuti president wa number 6 wa dziko la Malawi ati 6th president ati osati former president kwa president wa number 6 Dr. Lazarus Chakwera apita akaendere sika wa foja ati mphekesera zimenezo ndizabodza chebwino sizoona komanso sindikhulupirira kuti pakakhale maganizo amenewo ndekuti ngatata khalapo ndolakwika kwambiri chifukwa chokuti nkhani ya foja sitingayilowetse ndale mene ndafotokozera kale muja mene malonda afoja amayendera komanso kuti munene kuti izizi ni ndale nditani tipite ife nditani I think pano pasi nthawi yopanga ndale kwambiri koma chipandi cha Congress chatsutsa kuti amphekesera zimenezozo ndizabodza tinaona anthu ena kuyika ndithu masamba anchezo mapeji odalirika kuti yes komano mwina mphekesera zimatokhala choncho izi ndi ndale ukapezali kumene komano ngati pali ganizo mene lolo ndilolakwika chifukwa choti nkhani ya foja silingalowetse ndale ndi mmene malonda a foja amayendera komanso poti chijino chaka choyamba kuti mino kwasiya bomawa abanki tiaone kuti kodiwa pajaso boma nakhalamo akuziwa kuti za foja zimayenda motani sikuti kupita atati apita atafuna kupita akhoza kupita ngati munthu kukaona komanso zikabwerese mpandi kapena kusintha mtengo wa foja wino lonse chabwino mwamvesese pamene nde mumpakambe poso wandali wina aliyese kamuposo atapita kukaendera usika wa foja sizingabwerese influence ilese ku mitengo chifukwa chokuti ogula amakhala pangakale mitengo komanso amatengera quality ya foja otakaendera kumafoja anamuthira mazi ogula yozungu alibe nazo chero zoti kuno kunabwera ndani iwo akungobwera kusagula basi yes so mphekesera zimenezo zakungeresa akana kudzera mwake nisonda kuti sizoona koma ngati zitafuna kuchitira kutsogoloko siganizo labwino ndi ganizo lolakwika mpaka kumaika maposta zingokhala ndali chake komano sizibweresa impact nese pa nkhani yachani ya foja komanso pano si nthawi ya ndale komanso awawa ngokhala miyezi yochepa kunilo kwapatsa mpata alephere wokha asanamizire kuti munthu amaji anabwera kumazati sosombesa kuma auction floors asapezere pona mizira DPP zina zake kumangwayang'ana kaimwe apatse mpata wa chaka kwambasi kuti asanene kuti awa amatisokoneza awa matani kulephera kuwatani alephere wokha koma akana komano ulatata pitatu sizingabwerese kusintha kwina kuli konse kumalonda afoja zingokhala kuti ni ndale kuti mina akufuna kuoneka kugulu kapena akufuna kuti akapatse moni anthu asowa atafuna kupita ni munthu akhoza kupita nzika ya Malawi sikuto sakapite okha adzapita ndi gulu ndezi makhanga zalowa yani zalowa ndale komano akuti mphekeserazo ndizabodza zimenezo malingana ndake ni sonda chabwino wachipandi cha
Malawi Congress Party. Nditu dio. Chabwino abambo Steve Kondwa Banda tisuntheko pang'ono kunachitika sonkhani kulilongwe kuchitika nkhani zikulu ameya alilongwe ndithu kukhuzidwa ndizomwe zinachitika ku Bingu National Stadium. Weekend yavitai pajamunali chikhochija cha Madi Charity Shield cha NBS chimene kumasewera mpiraku kumakhala masewera ena okuti ligi season imene musanatsegulire mumayenera muchitika chikho ka chifundo kopeza ndalama za chifundo zoti zithandizire malo osiyanasiyana. So chikho chimenechi amayendetsa ndi bungwe loyendetsa mpira wa masewero mdziko muno la Football Association of Malawi ndi amapeza ma sponsors oti athandize ndi matimu amatenga timu yomwe inawina Super League ndi timu yomwe inawina chikho chachikulu ndi chikho chachikulu pakali pano mdziko muno ndi Castel Cup yomwe inawina Super League ndi Mighty Wanderers ndi mpira wa Bullets ndi Mighty Wanderers ndeno anthu anazadaba ka video katatuluka ameya akubwenzedwa mwini zinda walilongo poyamba kuyenda kuagwira afuna kuwapitisa pambali atakwera pa stage kwachotsa akuti anavala makaka osiyana anavala white anavala ati makaka osiyana ndi mmene analili makaka tsiku limenelo komano anadadaula kwambiri anaoneka kuti analoda asizimenera kutero chifukwa chokuti si munthu wamba elo wana ndi zinda osekuja ali ndi ufulu onero mpira simmenya mu kuti kubwenza ndithu kuti pasakhale kalikosi muzindanga mu si mpira simutani simmenya komano mbali zonse farm NBS ma sponsors afotokoza mbali yawo chabwino mmene zinthu zinakhalira boma kudzera ku nduna wa za masewero anena kuti tikufuna mayankho pazomwe zatani zinachitika so mutati muone mbali zonse mwina pakhoza kukhala kuti panali vuto meya si munthu wamba kwa basi office ya meya singatini meya sanapita kumalo amene kukhala ndi advance team mapiye amene imene akupita ndikukaona kunena kuti ameya azalowera pati adzalandira ndani akakhala pati osangoti kungonyamuka ameya kuliza galimo manena kuti amandikaniza kulowa pa gate komanso komwe ndinakakhala sikoyenera soyeza kunena kuti wani ndekuti timu yawo sinagwire ntchito moyenerera ya ameya poyambirira pamene azoneso bwino fangati ameya amafuna kupita kasana itale kwamfuna kupita imeyabe amene abe akakhalemera pake pachani pabwino pa VIP tu organizers yonso ampirawo amene akudziwa kuti mwini zinda ndade mfumu munaona pamalo pa kukoloka machitika ukwati afumu timaitana kumaliro kumene afumu timaitana umatira kuti nkhuku iyi amfumu iyi mwini zinda ameya taitana ma guest onse meya sana kamusiya kwa basi anakayenera kuti nayeso ampange include mene mujamu kumpasa zonse zoyenerera akabwera kumulandira komanso kamika malo oyenerera ngati anadziwa I think anadziwa kuti ameya walipo fake anachoka bwanji kumene kundu kusatira kumalondola nawo kuti akapereke mawatsi panachitika kena kali koma mina communication ama organizer sinende bwino ndekuti amene so akachotse kumene kujako komanso nakapanga jangu kwapitisira kali tracksuit kandi chitopu cha ledijo amakamba za botolo kuti botolo chisoze adapata komanso ngala nakhala kwina ndikapeza kuti akuenda nawo ndanthu mwana VIP ndoto panachitika dongoso lina lake lokutana ndekuti organization ya mbali zonse sinende bwino ndeto opanga organize zinthu akuyenera kukhala ndikudziwa kuti political hierarchy imayenda bwanji pamenepo munzinda muno zimayenda bwanji ndikuti mavuto awawa adzatha komano tifune tisafune amene ajanda ameya muzinda wa Lilongwe kasiti mafuna tati maderera iwo ajakhalabe pajana sakidwa ni malamulo kwa zaka ziwiri komanso anthu timabado osiyana chabwino atufeni mabado osiyana kwambiri sochitika zosiyana meya wanzinda Blantyre simukamfanizeni meya wanzinda anadandaula atu ameya atu komana kakhala jomo fanya kuti kumakhala anthu ena amabado atsogoleri kuli ena utsogolero machito patsidwa komanso ena utsogolero wamakhala wa fast wapompo ena amayenda in process zimene zizuri kuenda kuzidziwa so tisampange compare komanso malamulo amizinda amakhala osiyana kwa basi mukapeza kuti ma bylaws a Lilongwe City ndi Blantyre ndi osiyana muzazake zonani zosiyana so wina amaoneka mwina active malinga limene ma bylaws akakukhalira wina amatha amaoneka sali active ndi ma bylaws zasakukhalira komano
takamba choncho nawo sangukhano jaka panopa kupanga zomwe anthu amafuna komano tisaweruze za temu yawo ikatha kuti analephera kapena natani tiapase chance komanso timpase ulemu meyayo tifune tisafune ndi meya wa mzinda wachani walilongwe zomwe zinachitika zija zinali zolakwika koma mbali zonse ofesi ya meyayi ndi ofesi ya maorganizer za mpirawo zonse sizinayende pamodzi akumane zonse sizinayende sizinaende olonkonse chabwino bambo Steve Kondwa Banda tipite kaye komwera madzi mwazukuta bwino nkhani zikulu zomwe tinayamba nazo chabwino apa bwanji tipumulire mpulogalamu imeneyi ya Gwede Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Tokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. kwa amene mwangotipeza kumene mpulogalamu ya Gwede mtsiku la lero tukamba nkhani zikulu timakamba za msika wa Fodya mene malonda ayendera komanso president makamaka former president amenewa ndi Dr. Lazarus Chakwera kumamveka ndithu mphekesera kuti iwo afuna akasegulire nawo msika wa Fodya. Bambo Steve Kondwa Banda azikutaso nkhani yokhuza meya wa mzinda wa Lilongwe amene anachitisidwa manyazi. Apa tisunthe tipitirire ndi programu imeneyi ya Gwede mawa maka niko ruka chifua cha ndaona kuti mwapanikizika chifua chake chovuta kuchokera kuti chimenechi. Bambo Steve Kondwa Banda nkhani za mafuta zavuta zili pati pakadali pano mafuta ndafika povuta kufika zokuti maboma ena timamva kuti mulibiretu mafuta so kusowa kwa mafuta galimoto zimakhala zinthu zovuta kwambiri kunoti kwaifuyendera komanso kuzipatala zathu pajama user so mafuta kadi majenereta kwa DC kumene kuti atawandise mafairo kwambiri apolisi amene ndikuti mafuta makhalata famatiranso mafixation atu so nkhondo zinayambika ndi nkhondo yokhuza pakati pa USA Israel ndi Iran zopeza kuti mafuta aso akhalurani okwera so amacheza ndi pa wireless ina ndi neneri wa Boma Shadrack na Malon chebwe omwe anena kuti Boma likuyesetsa kuti masiku 7 akubwerawa fuel apezeke paliponse ndimfa kupatula nkhondo ya ku Iran yomwe kupangisa kuti nangasi masitima akudutsa ndochepa mafuta achakukanganirani nde ogulitsa mafuta 5S ndimakagula direct komweko ayi pakadipa pali anthu ambirimbiri ndi katero yofuta ya mafuta kuti simunganene kuti fe mafuta athu timagula ku Oman timagula ku Saudi Arabia pali anthu amakagula mafuta aja ndikumaona kuti tipanga bwanji masamu athu tipanga bwanji tigulitsa ndani so anthu amene atenga mafuta aja ndawo sapezera mwayi okuti nakasifunika kwambiri ndiyeno akukana mafuta aja ife timagula mafuta pangongole dziko la Malawi limagula mafuta pangongole siligula cash zovuta ndi anthu amene aja akufuna cash kuti mafuta cash ngati mufuna mafuta nde madollars akusowacha ndiye dziko lino Forex kulibe dziko lino ndalama yakunja US dollar ndiyoperewera so chifukwa cha zimenezo zonse tingathe kutulutsa kugula kashi ndi chinthu china chomwe chikupangitsa kuti mafuta asowe mdziko muno kwambiri ena nkumalala ati kunkhota kuta kuno sakuoneka mafuta ngasi vuto ndokuti adalowa
ndi timonero liti kukakoza mafuto menezi zidali nthawi ya kongresi akaseka chifatu ngolephera siku lovota atu mafuta anavuta pa 5 years yonse zikuwavuta kongresi awawa kulamulira ankalankhula komanso mmalonjezo awo idali nkhani yoti ife tizathana nayo nkhani ya fuel azapezeka. so ndimanena kuti ndiyovuta dziko linolo pa zinthu zina zimakhala kuti facha global market imene kukhalira tilibe sei timatsatira kuti kodi kukuchitika zotani fertilizer akakwera uko safune akweranso mankhwala azipatala akakweza uko unonso supply makhalotani so nkhani ya fuel mutatu muone chifukwa cha nkhondo imene yoyo ndicho komanso at the same time if kusowa fuel Forex aina akagulisa fuel akufuna cash safuna ngongole ndiyeno olo mutakhala madolo chotani sizingatheke komano akunena kuti boma likukambira ndi Afrexim Bank kuti mwina atikongoze ndalama kwana 120 million US dollars kuti mwina tigule 120 million liters ya mafuta kuti ithandize mwina zithandize nkhani za mafuta sizili bwino mkonse sanana kusowa kwa mafuta zinthu zadula anthu akhala moyo ovutika komanso mafilling station mwanyamata mafilling station aja amapezera soena mwayi kuti adzigulitsa azigubu pamwamba pake amaikapo ka 5,000 ndalama zija zikuthera azigubu aja zikathera azigubu okhala kulaina zikuthera azigubu aja magulitsa pa black market 1 liter 15,000 ndekugadze 15,000 munthu amalonda imagine bread akagulitsa chimodzi so akagulitsa chimodzi ndeno ofunika kuti aonetsetse mafilling station mudzikhala apolisi apolisi ena samakhuzidwa ndi katelo imeneyi yomalolera azigubu kuti asiaperekapo kena kake komanso kuli njira kuti mwina ndiyovuta anjinga pano pa zigubu anjinga ndi magenset magenerator anjinga sitingakanizi komano wanjinga wamza kuti akumabwera kuthira kukapopesa akabweraso olasintha filling station so zinazi zokusa chito umunthu kunena kuti tikondaneni kwambiri of course imafunira ndalama pa mavuto ena mapezerapo ndalama amene akupezera koma boma solikendo ndondomeko zoyenderera amera ma filling station nkhani ya zigubu zitheretu zisachitike kwambiri pakhale ndondomeko zabwino kwambiri zokuti zithandize ndenkhani pakali pano pa mafuta ndeti vale zilimbe masiku akubwerawa mafuta awa akusowa ndipo amba kusowa maboma ena kuti abwera pakadali pano kwadzadza paliponse boma sili kukambapo kuti ndiliti pakaona kuti masiku 7 akubwerawa komanso tikambira ndi Afrexim Bank kuti tiongoze ndalama tigule mafuta awo foti afunika kashi sakufuna ngongole nthawi zonse timagula mangongole ne ango adiyayi ayinake kugulisa wafuna kashi ayi bambo Steve Kondo Banda tisunthe nthawi sili mbali yathu nkhani ya cervical cancer akuti kupha amayi ochuluka mdziko muno kansa yakhomo la chiberekero ndimakonda kuyikambakamba pa program ino ndi yopsa kwambiri akuti amayi 9 akumwalira tsiku ndi tsiku mdziko muno chifukwa cha kansa yakhomo la chiberekero malingana ndi kafukufuku wa World Health Organization komanso University of Sydney yomwe kuoneka kuti chiwerengero cha kansa imeneyi chikukula kwambiri mdziko muno azimayi 3,340 pachaka kumwalira chifukwa cha cancer chomwe tikunena kuti tikapanga masamake ndoti ndi 9 pa tsiku kutaya mioyo ya amayi 9 pa tsiku ndi ambiri 3,340 pachaka ndekuti tikusiya mawanja komanso ana ambiri pomasiye komanso mayi ndesanamira wachitukuko kwambiri olo kuzipani kumene ndi amayi tikaona oyamba kuvina kumpingo asimayi paliponse ndi amayi panyumba pamene ndi mayi tsiku lomwe mayi atadwale ndikuza kuti bambo tadzukani mukakhozekesana mayi achamagwira uya kukuita nawo kukuyakamira ku sukulu atatupa chifukwa choti wakhozekesandwe bambo akuapula yonse imatha ana osamenyedwa mamawo amazokuloma ini munthu ofunikire ndizoona famana kuveka mayala akupanga zake koma mayi uja akudekha anapata no school pamene azibambo simukamumbe apitatupa kuti iwe kupanga chani ndatumweti so akunena kuti ngati sipakhala kulowererapo pa nkhani imene iyi tikhoza kuluza mayi okwana 463,734 kuyambira chaka cha 2020 mpaka 2070
azimayi kufika 2070 tikhoza pesa kuti amayi okwana 463,734 amwalira chifukwa cha kansa ya khomo ya chiberekero. ndiyeno tizipita tizikayezetsa kwambiri ambiri timakana kuyezetsa manyazi amayeza ndi atunso amayi umapempha kuzipatala za boma ndithu asakunamizeni kuti ndi process yowawa ayi si process yowawa njira yopweteka ayi sizitenga nthawi komano zimakuthandizani kuti akadziwa msanga akuthandizeni koma akayidziwa mochedwa kuchititsika kwake ndikovuta kansa libe mankhwala kwambiri. ndi abambo ena mumakana kuti akazi anu akakonere kumene koko iyaye alimbikitseni mayi kunyumba apite olaziche mwali amene apite akayezese kansa la khomo la chiberekero kuti adziwe ngati ali bwinobwino ngati pali vuto athandiziretu msanga chifukwa zizindikiro umatha kukhala nazo lero koma suti chito yoyamba mawa umatha kukhala nazobe so akazidziwa mwansanga zizindikiro zimene zicha zimathandiza kuti achipatala akuthandizeni komanso kuli vaccine amene akubaya mwa atsikana achichepere ena mukumakaniza ana anu kuti akabayidwe vaccine wa kansa la khomo la chiberekero mukulakwitsande kuti mukupha tsogolo la mawa kwambiri mukupha tsogolo la mawa sitikufuna kuti ana amene wawa akhale nawo mugulu la 463,000 omwe tikukambawa kuti kufika 2070 azakhale kuti akhuzidwa ndi matenda amene wawa ngati tifuna njira yochepesa chiwerengero chimene chichi cha 463,734 anawa ndikuwabayitsa vaccine wa kansa akanena kuti apite akabayidwe tiye tigwireni ntchito mogwirana manja kansa ikupha kwambiri amayi mdziko muno komanso abambo limbikitsana akazi anu limbikitsana chemwali anu limbikitsani mwana wanu mipingo kondwa banda kumipingo yasakwena mayi kamba nkhani kazimezi kulimbikitsa khristu awo mafumu akwenda kumakamba palibe chinthu chochititsa manyazi kuti apite atakakonere mese akwezere munthu wamuna sanje ina imapeza oveka komabe izi ndizaumoyo ndizaumoyo akabwerako mukhoza kwaperekeza tiyeni samakanizaso kuti mukhalepo mesa ndiyakaza kuti ndilowa nawo ngati sanje yafika pamene ukhoza ndilowa nawo ndipita nawo sakaone mina kufuna kayeze cholinga yoti miyo ya amayi itetezeke kwambiri ifanele zosayenda tendi zikambirana nkhani zothandiza pamoyo ngati zimene zizi nde uyinakambanena kuti kodi olo kusukuluku silabasi silingayisite ziphunzira kuti kodi munthu umapanga survive bwanji renti umapanga bwanji kusiyana kumwe kuphunzira kuti a times uje a is equal to x zomwe sizimatha komando ati kusukulu kujaike silabasiyonera kuti kodi ukakula kodi renti kamasowa uzipanga survive bwanji zolengeza zimenezo chabwino bambo Steve Kondwa Banda atathokoza kuti mwatiunikira nkhani zosiyana-siyana mwaisesa ndi chifuwa mwaisesa ofunika mukachoka pano mkamweso mazena tathokoza kuti munazikuta nkhani zimene zikomo ameneyo ndi Steve Kondwa Banda amene ndithu amaunikira nkhani zosiyana-siyana zochitika mdziko muno pa nkhani ya cervical cancer tiye nazimayi chonde tikayezese amanena kuti zikayezesa zaka ziwiri zili na zili zonse ndicholinga kuti tisataye amayi ochuluka osati pachaka mudapita kawiri zitithandiza osati kusiya osati kupita pachapa zaka ziwiri mapanova tiye na amayi pachaka tizipita kawiri tikapita kaya ndi mu January uzapeso kaya ndi mu June kapita mu June uzapeso mu December zitithandiza kwambiri tiye tilimbikitsane ndicholinga choti umoyo wake fasitizwa kuti abambo akuyenda bwanji kwinako pamene for human papilloma virus imachokera kwa abambo imakhala ndi abambo ndeka khala kuti abambo ogwiragwira ayigawagawa kwambiri cervical cancer atu azimayi amakhala ndi fungo zosakhala bwino komanso miyo yawo imapita pa chiopsezo ine ndi Tiwonge Nyirenda programu yake Gwede timthokoze ndithu ameneyi amene amadula Sotini Mazopa.
Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321.